E ben vaquí, pichon, i siam, lo bot dau bot, la fin dau monde, pus ren a dire, pus ren a escriure, la man palaficada, la pluma que vòu pus faire avant, l'encra que se calha, l'opilacion de la paja blanca, sur le vierge papier que sa blancheur défend, disiá a gaire pròche Mallarmé. Lo vièlh moc, mut coma una escarpa, sec coma de bruç. Au bot de 15 pichòts jorns, toti li sorgents a Benet, toti li laurons esbeguts, lo grand desèrt blanc de sau e de cendre, pus ren dins la tèsta, ren au bot di dets, des crépuscules blancs tiédissent dans mon crâne, Mallarmé encara. Lo non-ren, lo grand trauc, lo gorg, lo garagalh, li cinc buòus que se descabèstran, batuts de complida e prètzfachs a acabar e que vòlon pus ren saupre. Ò, mocadèu, de qué nos fas? Comprenèm pus ren a ti dire. Siás clar coma de pega, linde coma un gaudre après la chavana e sorne coma se t'anaves penjar a la platana. D'aise, d'aise, lis amics, aquò's pas ren o pas grand causa. Un pichon momenet de panica literari, l'impression fugidissa que pus ren vai sortir de l'estilò, que pus ren vai grelhar de la tèsta e que i aurà ges de deman. Anem, anem, nos vas pas laissar tombar au bot de doas pichòti setmanas, en plen confinament coronò-covidenc, nos vas pas levar nòste pan quotidian, nòsta biaça jornadièra, zo, zo, sorçon còrda, que diantre! Quin de sòrt, de qué fau pas faire? Bon, vai ben, me ié vau mai gropet, mai sabe pas tròp monte vau, veirem ben. E d'abòrd vos deve un pauc d'explica. Qu'es aquò aqueli cinc buòus que disiáu un pauc pus aut? De monte sòrton? I just una polida devinalha que se tròba dins lo Tresòr dau Felibritge, lo grand diccionari de Mistral. La vaquí: champ blanc, semença negra, cinc buòus fan la rega. N'i a plen coma aquò de devinalhas dins lo Tresòr. E aquela la tròbe pron polideta: champ blanc, la fuèlha de papier, semença negra, lo grafinhatge de l'encra e de l'escritura, cinc buòus, li cinc dets de la man, fan la rega, traçan li regas d'escritura. E ben, mi cinc buòus a ieu, adé, volián pus faire avant, pas mai. Tè, un autre per faire perdonar lo pichòt còp de flaquitge d'adé. Qu'es aquò que pòu portar 100 quintaus, mai que pòu pas portar una clau? La responsa, l'auretz que deman, se vos fai ren. Son pas polidetas aqueli devinalhas que, partent di causas li mai ordinàrias de la vida vidanta, vos li presentan emb un pichòt èr d'estrangetat, que vos li mòstran d'un autre biais, sota un autre jorn, emb un regard nòu, desbarrassat dis escorrilhas de l'abituda, coma se venián tot bèu just d'espelir.